Согласен, глава Совбеза с кандидатурой президента получается. Как это вот прописано ли это такое? Последнее слово закрыто. Да, все-таки. Нет, в указе же четко регламентируется вся процедура, и там предполагаются консультации на этапе до принятия решения. Поэтому во время консультации все разногласия должны быть сняты. Ну и последнее слово за главу Совбеза. Последнее слово за Советом Безопасности. Это коллегиальный орган. Ельбас председательствует на заседаниях Совета Безопасности, поэтому все решается открыто. Министр президент президент Харайда. А брак лихтетинг? Президент? Осы заң жақсылап оқып берсеңіз, сіз өзіңіз қарап шығыңыз. Біріншіден сұрақ қойғанға дейін осы заңды жақсылап тексеріңіз қажет. Осы жерде айтылған ғой, қорғаныс министрінен, сыртқы істер министрінен, басқа министрлерді ең соңында қауіпсіз кеңесінің төрағасын бекітумен деп айтылған. Жоқ, заңда нақты тізім бекітілген. Тағы да сұрақтар.